Déadaí bháistí seo feid na seachtaine don seachtain seo. So léthe mé seo ar dus an sin heagam é a bhíú. Tá ceirta ag tíú leis na hebhratha 1 go 8 orthu, so seo na ceirtaí atá aige. Rinne sé 3 ceirta. Fuair sé 2 mar ragra nuair chuir sé na hebhratha le chéile. Cibé 2 go jogu le seo bheith eolaí. So an rud a ring tíú na rinne sé 3 ceirta ag éon am amháin, agus nuair chuir sé na hebhratha orthu le chéile, fuair sé 2 mar ragra. So cé sibh se dóanna difriúla a aimsiú chun sin a dhéanamh. So deanna mé sampla. So don céad sampla tá mé gáil 2, 4 agus 7 a rénú. So scríomh mé I má leor 2 cur le chéile 4 cur le chéile 7. Leis an mna dhéanam mé na deanam mé jaapán cís faoine 2, 4 pán cís faoine 4 agus 7 pán cís faoine 7. Deanam mé contas ar na pancanna atá agam an leis. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fuair mé 13 mar ragra. Ach an seo dearann sé gur sé 2. So an mós an ceann seo ceart? Cur mé ex-bog mar níl sé ceart. Ratha mé ráis an seo agus réanam mé 3 ceann difriúil. So anar seo réanam mé 8, scríomh mé 8 síos, cur le chéile 1, cur le chéile 3. Agus deanam mé an rug chéarna, deanam mé pancanna, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 panc, mar tá 8 an seo, panc amháin an seo, agus 1, 2, 3. And is deanam mé contas orthu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fuair mé 2 mar ragra, so tan ceann sin ceart cur mé tic. An sin cé mé gáil arás agus 3 cearta eile a rénú. An som a scríomh amach I má leor na pancanna a dhéanamh agus fé amach an aimim sa 2 mar freagra. An rud a cé tú a dhéanamh na a méid dóanna difriúla agus is féidirla a aimsiú chun 2 a dhéanamh leis na ceirtaí seo. Nes, an deagla ever an 9 a rénú. Níl sé suas an seo, so ní heagla 9 a rénú. Ní heaglan ach na hebhratha seo a úsáid.